lawm. Ntawm no nyab Hmoob Thaib yuav coj nej tuaj saib taj laj Khej Me os. Ntawm no yog taj laj Khej Me, taj laj tsaus ntuj na, tab sis tam sim no ces neeg tab tom pib thauj khoom tuaj zom zaws xwb, ho tseem tsis tau muaj neeg coob os. Taj laj Khej Me ces lawv kuj muaj ntsuag xyoob, cov no ces yog ntsuag xyoob iab na. Cov no yog ntsuag xyoob iab teb chaws Thaib os, cov ntsuag xyoob iab teb chaws Thaib no ces nws tsis tshua loj na yom, nws luaj li no xwb tab sis nws ho tsis muaj qhov, nws iab tab sis nws ho tsis iab iab heev heev na yom. Ces nws tab tom iab tau laj laj siab xwb, yog cov nyiam iab heev heev mas twb ho tsis tau txaus siab thiab os. No ces lawv kuj ho tseem muaj ncuav phom thiab os, cov no ces yog ncuav phom na. Ho cov no ces yog lawv cov ntxuav taum puab los yog tias ncuav tog qw. Ho tseem muaj txiv maum mib, ib txhia tias txiv maum mib, ib txhia tias txiv plab nyuj, kuv tsis paub tias yog txiv dab tsi tiag tiag na. Ces nyob rau ntawm taj laj Khej Me no ces lawv kuj, sab tim no ces kuj yog tias lawv muag ntses na. Ces lawv ua taj laj muag khoom qhov no pem ti nkaus puag nrad li os. Ces sab tim no los kuj yog tias lawv muag ntsuag thiab os. Lub caij no ces ntsuag xyoob iab teb chaws Thaib tuaj na ntau li lawm na yom. Ces cov ntawm no ces kuj yog cov hau siav na, cov hau siav nws muaj ib co hau thiab yom, vim rau qhov tias peb ces ua li lawv hais os, tau zoo ces yim xav, tau zoo ces lawv coj tuaj muag nyoos los tseem hais tias ua cas nej tsis hau siav thiab no na, ces yuav tsum hau cov siav txhawm rau cov tib neeg nws nkees nkees ces nws coj mus txog ces nws noj kiag lawm xwb no na. Thiab haj tseem muaj zaub suab thiab lawm, muaj zaub suab thiab. Cov ntawm no ces yog kaus zaub. Tam sim no haj tseem tsis tau tsaus ntuj yom, tsis tau tsaus ntuj, nyuam qhuav li 3 moos tej no xwb ces neeg haj tseem tuaj tsis tau coob, cov niag mej qhab muag khoom na, lawv haj tseem tuaj tsis tau coob os. No ces ntawm peb taj laj Khej Me no nws kuj muaj pob kws thiab lawm. Muaj cov pob kws no na, pob kws no ces ntxim ntxim qab kawg nkaus li os. Tsis tag li ntawd los ho tseem muaj tshuaj rau qaib thiab. Ho tseem muaj qaib, cov no ces yog qaib xiav nqaij os lawm. Ib lus tseg npam? 200 los. Ces koj xam ib khim hais tias 20 npam. Ib khim 20 npam ces, tsis ne, xya khim puas yog? Xya khim ces yog 140. Paub ib lus 20 npam ne yom. Ces tsis ne, peb khim ces twb yog 60 npam ne, ces 200 ces rho 60 npam tawm ces tshuav 140 a. Neb tsis xam os, neb xam thiab puas yog os? Cov no ces yog qaib xiav nqaij na, qaib xiav nqaij Hmoob, cov no yog qaib xiav nqaij Hmoob ntxim ntxim qab li os. 140, koj thim rau nws 60 npam. Muaj tshuaj rau qaib thiab, tshuaj rau qaib los ntxim qab li. Tej no ces lawv teeb khoom puv tag li tab sis tsam no mas lawv haj tseem tsis tau tuaj lawm. Ces lawv kuj muaj zaub pob thiab, muaj ncuav thiab. Cov no ces yog mov cawv na, mov cawv ntshav, zaub suab zaub pos. Peb lub taj laj Khej Me ces nws muaj txhij muaj txhua li lawm. Tshuaj rau qaib mas phav ntxim qab kawg li. Thaim peb lub taj laj Khej Me na, thaim taj laj Khej Me tso hauv neeg Facebook thiab neeg TikTok tau saib. Thaim cov khoom twb tsis thaij nej, thaij nej tam sim nej tsis kam thaij es thaij cov khoom xwb. Es thaij kom neeg pom coob coob es neeg thiaj li tuaj yuav khoom coob coob. Lawv kuj muaj txiv tsawb thiab, txiv tsawb mas ntxim ntxim qab li. Ntawm ces qhov no muab pem ces kuj yog tias lawv tuaj muaj khoom thiab tab sis tam sim no haj tseem ntxov ntxov ces lawv tseem tsis tau tuaj teeb txhij os. Cov no ces neeg pib tuaj zom zaws yom, cov tuaj teeb khoom los tab tom pib tuaj, ho cov tuaj yuav ces tseem tsis tau tuaj, tseem nyuam qhuav tuaj tu puav xwb, tsis tau tuaj tu neeg. Ces kuv kuj yuav lawv cov pob kws puas tas ntawd ntxiv qab ntawd coj los noj lawm, nej nrog kuv noj saib puas qab os. Cov no yog pob kws nplaum dawb, saib ntxim qab tshaj plaws kiag li na. Lub ntuj nim no yus tsis tas cog tom teb li, lub ntuj no ces cog kiag hauv tab laj no ces laiv noj lawm. Lub ntuj no ces yus twb tsis haus thiab, yus tuaj ntais cov lawv twb haus tau. Qab qab zib li os. Lawv tsam no tsaus ntuj ces muaj neeg tuaj coob lawm, tsam no mas lawv muag ntsuag xyoob iab ntau li os. Kuv niam tais no nyob puag nram tam tuaj yuav ntsuag xyoob iab puag pem Khej Me na, vim rau qhov tias teb chaws Thaib no ces muaj kiag peb lub zos Huaj Xais ib leeg haj li muaj ntsuag xyoob iab xwb na. Ces ntawm no kuj yog lawv tuaj muag ntsuag rau ntawm Khej Me no yom. Ces tus niam tais no mas yog tus pais lov los, hnub no mas lov laiv ntau kawg li. Cas nej pes tsawg leej cas nej lov laiv ntau na? Tseem muab ib hnab nchuav pem tev ntawd lawm, coj pem teem kom nws xuav xuav kom nws zoo nkauj, ho tseem tshuav peb hnab no. Hnub no neb ob leeg los leej twg thiab? Nej plaub leeg diam os. Seb mas ntsuag xyoob iab mas qab tas tas li, peb cov ntsuag xyoob iab teb chaws Thaib no mas qab tiag tiag li lawm. No ces yog Tam no ces tsaus ntuj ces neeg kuj tuaj coob coob khwb khwb khab li no yom. Neeg tuaj coob coob li no, ntawm no ces yog tab laj ntawm Khej Me na, tab laj tsaus ntuj Khej Me. Tam no ces kuj yog ntsuag xyoob iab thiab lawm. Sab nram no ces kuj yog lawv muag nqaij thiab muag qaib muag tej no. Tam no tsaus ntuj ces neeg coob coob li no tiag. Lawv tseem muaj cov qhob noom ntxim ntxim qab li no thiab lawm. Ib hnab li no ces 20 npaj yom. Tsis tag li ntawd, tseem muaj cov pob tsawb ntxim ntxim qab no thiab, pob tsawb liab na, cov pob tsawb no na, zaub suab. Cov no yog ncuav tuav. Cov no yog pem no yog ncuav phom. Tam no tsaus ntuj ces neeg coob coob os. Tais hnab no tsawg npam hnab liab liab no? Los, ub, cov ntses daj tav no ntxim qab kawg li, cov ntses daj tav muaj ib hnab tsawg npam? Los. Tais kuv yuav hnab no. Tus hlais mis, tus hlais mis no ces tus tim uas thoob tsawb lawm. Tus ntawd tus poj niam thiab ho. Tais nej tsis muaj noob taum los? Tus tid mas poj niam mas. Tais nej haus noob taub ne, noob taub tsi puas qab? Noob taub Hmoob los? Es cov no ne ib hnab 20 npam thiab los? Mus yuav tau tus no los tus no nkauj muab. Cov ntses no mas ntxim qab kawg, cov no ntses daj tav. Ntawd ces kuv yuav pob no coj pes yug yus mob raum tej no yom, yug yus mob raum tej no ces cov no ces yog lawv tus zab zis na, lawv tus zab zis liab yom, coj pais rhaub xyaw kav qeej na, rhaub xyaw tus kav qeej haus mas zoo kawg li lawm. Kuv ces kuv twb mob mob yom ces kuv thiaj li haus no ces kuv pom ces kuv thiaj li khawb na yom, vim li qhov tias kuv thiaj li yuav tes, yog qhov tias kuv khawb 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 kuv pog cov tag. Kuv khawb khawb kuv pog cov ces kuv pog cov tag ces kuv thiaj li yuav. Tuaj pho di tuaj tas lam na pom lawv muag ces kuv thiaj li yuav na. Sab tim no ces yog lawv ci ntses os. Ntsuag xyoob mas ntau tshaj li lawm. Zaub, muaj zaub thiab muaj lws ntxim ntxim qab li. Zaub suab, muaj kav ywm, muaj taum tej no, muaj nqaij siav. Nej cov no yog nqaij dab tsi cov no? Es npua los qaib? Ib hnab tsawg npam? Hnab 50 los? Ho cov no ne? 50 thiab puas yog? Os, hnab no. Ntxawm, neb twb tias neb xa rau lawv ne, neb xa tsis tas los? Ov los, ntsuag xyoob iab ces yus txawm tsis tuaj muag los lawv yeej yuav tuaj muag li yom. Ua li tshuav ob peb pob, tshuav plaub pob xwb. Puas yog? Kuv li me me ne, phaj kuv muab, ua li lawv yuav ne wb los twb xa rau lawv ces tshuav peb pob ntawd. Xa rau cov niag Hmoob Koos Thej ha. Ua li lawv yuav, lawv puag nrad ces lawv yuav lawv xeem yom ces wb xa rau lawv. Ces tshuav me ntsis na ces haj coj los muag, muab muag thiab muab pub thiab haj li tag sai lawm. Tsis muag tsis, zoo nkaus li qhov no nws me ntsis deb ntawm no yom, zoo nkaus li neeg tsis tshua los txog. Los. Neb tsis nug lawv li xov tooj, yus thiaj li hu lawv laib. Yog me me, peb me me. Los ces kuv los pem tsev lawm ces thaij lub zos Khej Me no rau nej saib os, hais tias nim no lub zos Khej Me yom, puag thaum ub nej ib txhia nyob nyob es nej tsis nyob lawm na, es nej ho ncaim rau lwm qhov tej na yom, ces lub zos Khej Me tam sim no ces lawv kuj phab thab na thiab lawv kuj muaj nyiaj muaj tsheb loj tsheb me, tsheb ces sib daig cuag li no na, vim rau qhov tias kev me me yom, neeg coob coob ces ua tsev pauv tag ces txoj kev me me xwb ces tsheb tuaj ces tsheb tim tim na, ces yog lus Hmoob ces yuav hu hais tias tsheb sib daig no, tsheb daig daig lawm. Xyov li tiag, lus mab daum coj los txhais ua lus Hmoob mas nws kuj txawv txawv kawg nkaus li thiab. No ces kuv kuj los pem tsev os lawm, los pem tsev nyob zoo rau nej thiab ua tsaug ntau ntau rau nej cov nkag los saib nyab Hmoob Thaib thiab os. Yog nej pom nyab Hmoob Thaib lawm no ces nej kuj pab kom tim tam thiab caum nyab Hmoob Thaib thiab na, ua tsaug ntau ntau os.